чемпион Красного России Игорь по популярной Упкоев, борьбе. синего угла Сандан Гармаев. Республика Саха-Якутия Финальная 24 году схватка за проводился абсолютное первенство Дальневосточный Хаҥалас Хапсаҕайа. чемпионат Дальневосточного федерального округа. Там Игорь Упкоев занял почетное третье место после якутского борца Олега Фомина. Сандан Гармаев, борец с Дерков, также 2002 года рождения, мастер спорта Российской Федерации по вольной и по борьбе Балл сумо. получает Сандан Призер Гармаев. Кубка Российской Федерации, призер России по борьбе сумо, чемпион Этигриловских игр по Бухе Марльдан, абсолютный чемпион чемпионата мира 2024 года по хапсагаю. Бронзовый призер Анкласка хапсагая этого года с 82 участника. Дьэ, Бурятия уолаттара иккиэн эт саастыылар, 2 тыһыынча 2 сыллаах төрүөхтэр. Игорь Упкоев Бурятия икки чөмпүйүөнэ, кумахха тустууга Россия чөмпүйүөнэ. 24 сыллаахха Саха сирин Дальний Восток федеральный округар Эптон киилэҕэ Олег Фомин саха бөҕөһүгэр кыайтаран Игорь Упкоев үһүс миэстэни ылбыта. Сандал Кармаев 2 тыһыынча кыһыллаах төрүөх көҥүл тустууга суумаҕын кэннигэр Россия маастара, Россия Кубогын боруонса призера, Россия суумаҕа үрүҥ көмүс призера, Этикиловыс оонньуу, Буряттар национальнай тустууларыгар Букай Барыйдаҥҥа чөмпүйүөнэ, 24 сылга Бишкеккэ аан дойду хапсаҕайга аан бастакы абсолютнай чөмпүйүөнэ, Сандан Гармаев попытался бросить ногу. 82 киһиттэн боруонса призера. Это пока затишье. 3 минуты остается до конца встречи. Схватки. Пока со счетом 1-0 ведет Сандан Гармаев. Игорь О, удержал Сандан Гармаев. Сандан Гармаев. Противоходом захватил за ногу и Финалда Игорь Упкоев в опасном положении. Балл төһө баҕарар. Попытался выйти за ковер, но Сандан Гармаев пока контролирует, думает, что же дальше предпринимать. Игорь Упкоев захватил за запястье Сандана Гармаева и защищается. Пока Арбитр Айаал Николаев Акайынан хапсаҕай куйатын аатырар Үөһээ Бүлүү оҕус спортивнай оскуолатын дириэктэрин солбуйааччы. Дөрө. Сандан Гармаев пытается затылком вытолкнуть, но... О, Дөрө! Опасная ситуация. Ага. Сандан Гармаев голову опустил, поэтому Игорь Упкоев сверху контролирует тоже захват. И где повыше поднял Сандан Гармаев. Пытается на пятки перейти. И захватил вторую ногу и выигрывает Сандан Победу Гармаев. одержал Сандан Выходит в финал. Гармаев и выходит в финал абсолютного первенства Гран-при Хаҥалас Хапсаҕайа.